Allah maknya sepi dalam kesendiriannya akarannya sepi mangko balagolah sifatnya nanduo atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal saratu mangato Allah akan kalimah kun kudrat dan iradah ko balago diambil dari bapak batu buah adik guru-guru awak ko mara kena paham supaya nak tentu doa sia dan kita dan sebenarnya nah kudarai dan iradat kudarai Allah iradat Allah diibaratkan sebuah batu pak bu Aku ado to tasapi kadalam lubang jarum
Kilo dia menjinjing sapi jodaji tinggal kadang daripada pari Oleh
lupa-lupakan. Nilai jarang lamu suat kalau pun dilawan. Ayah tak lawan lain lupa-lupakan. Musuhnya lawan begitu pasaran. Ayah jo punduk dilupakan jangan. Pengajian kita matu bayangan. Dahulu suci
iyo samparono Adenayo kita della mula iyo denalayakan deka ibu iyo ay tiga mahituang hari iyo mungkin lagi yang pangamuko denalay bersiakan diri kita yo desa masukin niko iyo sawa katudenyo hidu iyo sekarang lagi ninangko denalay juga narasia hati iyo ay ito yung manyambuinyo bulan suci bulan puasa bulan rahmat ay pambagada dosa ay bulan ini suci